Sifat yang ada pada gula adalah manis. Tetapi sifat ini bisa jadi pisah dengan dia. Makna bisa jadi pisah, bisa jadi terdapat manis tapi tanpa gula. Bisa jadi terdapat pedas tanpa cabai. Kalau begini adalah bisa jadi ada kalam lepas ngon zat Allah, bisakah? Inilah kalimat qaimatum bizatihil qadimah. Jemaah yang terhormat, kalau demikian jangan kita anggap yang bahwa kalam Allah itu adalah pisah dengan zat di sewaktu-waktu. Tidak boleh. Di sini juga menunjukkan yang bahwa perbedaanlah sifat yang ada pada alam dengan sifat yang ada pada adalah Khalik Allah Subhanahu wa Taala. Sudah. Kalau sifat itu adalah memang satu sifat yang jiduek bak zat Allah, yaitu peue sifat? Qaulun. Allah na bicara, na perkataan, itu sifat. Dengan istilah jih Allah Taala, qala Allahu Taala. Allah itu adalah ada bicara. Sifat bicara Allah itu, kalimat-kalimat kalam Allah itu bukan zat. Tetapi bicara kalam Allah itu sifat Allah. Kalau sifat Allah adalah zat Allah itu sama-sama kadim, hana awai ureuëng, dudoe barô jeuet peugah haba. Hawa hana awai ureuëng, dudoe barô rayeuk. Hana awai ureuëng, dudoe barô carông. Tetapi adalah sifat Allah Taala ada, bék dudoe barô na peugah haba Tuhan. Qadimatun. Bék jinoe neupeugah haba lé Allah Taala sama dengan Allah ka leubeh awai ka na. Bék teugambar nyang bahwa Allah na, anté ka lheueh na beunda barô neupeugah haba lé Tuhan. Awai-awai nyan ka lheueh peugah sapeue pih. Lé geutanyoe barô tapeugah tawoe rumoh barô, óh lheueh peugét rumoh nangko. Yoh gohlom peugét rumoh hana taundang kawan dan saudara untuk kira-kira woe rumoh barô, hana peugét nangko. Tetapi lheueh tapeugét rumoh barô tapeugét, lôn uroe puléh lôn peugét pesta adalah syukran woe rumoh barô. Kalau lagée nyoe peumikiran bahwa Allah Taala neupeugah dah lheueh na beunda, maka sama dengan kalam Allah hana kadim. Meunyoe meunan Allah neupeugah, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Adakala neupeugah lé Allah Taala, "Khalaqas samawati wal ard fi sittati ayyamin tsumma stawa 'alal arsy." Bék teugambar nyang bahwa Tuhan neumeututoe, lheueh neupeutreun Nabi Adam lam bumoe keunoe barô neukheun, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Hai Adam, bumoe ka lôn peugét, gata ka lôn peugét keu khalifah alam. Nyan barô neupeugah. Meunyoe nyan barô neupeugah, bak watée Nabi Adam gohlom neupeutreun keunoe, gohlom na kalam, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Alheuh nyan Allah Subhanahu wa Taala menyatakan adalah, "Lôn peujeuet langét fi sittati ayyamin tsumma stawa 'alal arsy." Bak watée ka lheueh neupeugét arah, bak lheueh neupeugét langét ngon bumoe, barô neupeugah, "Inni ja'ilun," awai-awai hana. Nyoe meunyoe lagée nyoe beuntuk adalah kalam Allah hana kadim. Malah apa juga Allah bersifat dengan wujud, na, dan Allah bersifat dengan na kalam. Karena kalam juga wujud. Meunyoe meunan Allah na dan Allah nyang ka teuyakin na, Allah na kalam. Peue-peue kalam Allah Taala. Allah akan bicara, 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 bicara lé Allah Taala. Semua Allah yang telah Allah bicarakan dengan kalam yang kadim, nunggu kapan waktunya. Pulen na, uroe pulen, tanggai pulen, seubab pulen, di teumpat pulen. Pulen hana, karena nyoe seubab, karena nyoe seubab, karena nyoe seubab. Kemudian tanggal yang telah Allah bicarakan meuikat dengan adalah kudrah, meuikat dengan adalah iradah, meuikat dengan ilmu, lahirlah pada uroe ha. Jadi, meunyoe meunan manusia nyang lahé uroe nyoe, kon barô uroe nyoe neupeugah lé Tuhan, "Lôn ka lôn peujeuet manusia lom nanggroe." Kemudian, katanya geutanyoe nyang lahé baroe, kon baroe uroe neupeugah akan teujadi musibah mupok meuto. Kemudian, kon peuet uroe nyang ka likot neupeugah lé Allah Taala keujadian akan memang akan tenggelamnya umpama jih kapal-kapal selam di Indonesia. Kon peuet uroe nyang ka likot baru peugah Tuhan aku. Dari kalam kadim telah bicara, satu waktu kamu akan terjadi ini. Bah lagée Tuhan peugah, uroe nyan karam aku. Jadi, bék teugambar nyang bahwa uroe keujadian, uroe nyan baru neupeugah karam lé Tuhan. Nyoe meunyoe lagée nyoe lagée wartawan dah lheueh teujadi baru liput persoalan aku. Maka inilah perbedaan kalam yang kadim dengan kalam yang hadis. Jemaah yang terhormat. Kalau sudah begini kita lihat, maka apa yang terjadi pada kita sekarang? Terjadinya umpama ketenggelaman, ketenggelam, dan di dalamnya ada 53 awak yang semuanya adalah mesti rawana. Sehingga diistilah oleh Panglima TNI, sudah semua mereka itu gugur. Maka inilah istilah yang digunakan, orangnya, personilnya, kejadiannya, demikian pula memang, apa nama, kapalnya telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka pada uroe nyang ka neuteuntée lé Tuhan, pada kalam Allah nyang kadim akan terjadi, sedikit pun tidak akan meleset. Jemaah yang terhormat, sesudah peristiwa ini akan kita yakini bagaimana Allah bicara. Kiban neupeugah haba lé Allah Taala nangku. Itanyoe ka tadeungoe kalam, nah, itulah menurut istilah. Kalau istilah dalam bahasa, al-kalamu huwal lafdzul murakkabul mufidu bil wada'. Itu semua orang ngaji nangku. Yang dikata kalam makna toh nyang kheun kalam, al-lafdzul murakkabu, al-kalamu huwal lafdzul murakkabu. Saboh lafai nyang ka geususon antara saboh jadilah ke mana. Aina. Apabila kita telah susun kalimat dengan ke mana dengan istilah Latinnya, dan kita lihat dengan bahasa asal Arabnya aina, maka semua-semuanya kalimat tersebut itu punya haraf satu, dua, dan berikutnya. Kalau demikian, inilah yang dikatakan adalah al-kalamu yang bukan keadaan kalam pada Allah. Tapi al-kalamu yang ada pada Allah, bék leumah geuh nyoe nangku. Bék leumah dalam pemikiran geutanyoe adalah kalam pih adalah lagée kalam manusia. Meunyoe lagée kalam manusia punya huruf, punya lafaz, punya suara, punya awal, punya pertengahan dan pada ujong, kalam Allah semuanya hana. Meunyoe meunan Allah na meututoe, na, na huruf bak tutoe Tuhan? Hana. Allah na meututoe, na, na lafai bak kalam Allah? Hana. Allah na meututoe, na, na awai bak tutoe Tuhan? Hana. Dan hana teungoh, dan hana teunaleuh. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, ini adalah meunyoe lagée nyoe makna jih, maka sungguh bedalah Allah Taala dengan alam. Pat beda? Fil qauli. Lagée beda Allah Taala dengan alam adalah fid dzati. Beda Allah fid dzat, beda pula Allah fis sifat. Meunyoe bak Allah bak zat ka sunggoh meurumpok perbedaan, sedangkan bak sifat masih ada kesamaan, gohlom geukheun adalah mengesakan Allah bak zat, bak sifat dan bak buet. Jamaah yang terhormat, kalau demikian Allah Taala bicara tidak punya huruf, tidak punya lafaz, dan tidak punya suara, mungkinkah ada kalam tidak punya huruf? Mungkinkah diistilah kalam tapi tidak punya lafaz? Mungkinkah na kalam hana suara? Jamaah yang terhormat, kalam na hana meucéh na huruf. Kalam na hana meucéh na suara. Kalam na hana meucéh na lafaz. Ini na nangko. Sehingga dalam aturan agama, dalam menyangkut dengan akidah, geupeugét perbandingan persamaan, lagée-lagée sama, kon lagée nyan nangko. Sebagai mendekatkan pemahaman, na kalam hana huruf, na tutoe hana suara, kiban tutoe Allah na hana suara. Neupeugét perbandingan lé ureuëng peugét penjelasan dalam ilmu akidah lagée ka hadisin nafsi geutuléh. Makna ka hadisin nafsi, bisikan até nangko. Bisikan até nangko. Geutanyoe ban meutajak-tajak meurumpok ngon sidroe ureuëng dalam aturan piran teuh, nyan meunyoe meurumpok teungku nyan leumo tanyong, ho teungku keuneuk langkah. Sebelum geutanyoe tatanyong teuh meurumpok pertemuan geutanyoe dengan saudara teuh, na mupigi, lam até ka na tanyoe nangko. Nyoe barang nyang na lam até, teuh meurumpok ngon teungku nyan leumo tanyong, pane teungku woe, na teungku jak, peue atra teungku jak mita, nyoe hadisun nafsi geukheun. Nyoe istilah hadisun nafsi nyoe hana huruf, hana suara, hana lafaz, hana sapeue pih, ittifaq ahli lughat yusamma kalaman. Meusidroe ahli bahasa hana nyang kheun kheun kalam. Tetapi diberi nama dengan kalaman. Kalau demikian, untuk ada kalam gak mesti ada haraf. Untuk ada kalam gak mesti ada huruf. Gak mesti kalam, gak mesti ada suara dan lafaz. Timoh yang kedua. Kalau demikian, samakah kalam Allah yang tidak punya huruf dengan kalam hadisun nafsi juga sama-sama enggak punya huruf? Nyoe pih licin bacut nangko. Memang meunyoe ileumèe nyang akidah, ya ileumèe licin nangko. Ileumèe licin. Beda dengan ileumèe furu'. Ileumèe furu' kon gasa nangko. Meuseret bacut binéh. Ileumèe akidah meuseret bacut lam jurông nangko jih. Hana tinggai binéh nangko. Meunan rawai jih nangko. Kalau demikian, yang penting kita bicara adalah kalam hana huruf geukheun kalam lagèe hadisun nafsi. Tetapi adalah hadisun nafsi meunan keuh kalam Allah hana huruf? Tidak boleh. Hadisun nafsi na lam até teuh, meunyoe meurumpok ngon teungku nyoe leumo tanyong. Nyan bak taatô kalimat meunyoe meurumpok leumo tanyong na ipajoh jih, na awai, na teungoh, na bacut. Meunyoe na kalam Allah, na awai, na teungoh, hanjeuet. Peue cit geukheun keu hadisun nafsi? Sama-sama tidak huruf, tapi yusamma kalaman. Itnan takai niko. Di jih sama-sama hana huruf, geukheun kalam. Kon kira-kira sama-sama susunan jih lagée nyan kalam Allah meususun, meuawai, meuteungoh, meuujeueng. Hanjeuet. Ini wajéb. Meunyoe hal lagée nyan teuk, na sama, kiban sama, kalam Allah sa lagée tutoe até. Meunyoe ka sama kalam Allah lagée tutoe até, gohlom mukhalafatuhu lil hawadith, atau masih dalam laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Hal ini perlu geutanyoe dalami, tahapan demi tahapan tapelajari, sehingga troh keunoe barô jeuet piôh nyang geukheun dalam tauhid, awwaluddin ma'rifatullah. Meunyoe gohlom troh keunoe, gohlom jeuet piôh dalam pelajaran nangko. Cuma kon mandum ureuëng nyang ka pelajaran troh keunan, sigoe belajar troh keunan. Tapi diberi hak dalam ihwa, bacut demi bacut, selangkah demi selangkah, titik akhir sudah dipadai, enggak usah lagi belajar. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila lagée nyoe kalam Allah Taala hana huruf dan hana suara, hana sapeue na, maka dengan sendirinya kalam Allah Taala tetap tayakin na tutoe, dan tayakin hana huruf, dan tayakin hana suara. Timoh tanggapan. Bagaimana tidak ada suara, tidak ada huruf, tidak ada, tidak ada, tidak ada, tidak ada, nangko. Padahai Quran adalah kallamallahu Musa taklima. Allah Taala bicara dengan Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam. Jadi, na neupeugah haba lé Nabi Allah Musa dengan Allah Taala, na neupeugah haba lé Allah Taala dengan Nabi Musa nangko. Jadi, meunyoe meunan, nyan ban tutoe Allah Taala ngon Nabi Musa, meunyoe meunan, nyan keuban tutoe, na huruf, na suara, na watée, na teungoh, na ujong. Jamaah yang terhormat, lagée-lagée nyoe kheueh nyang biasa tatakot teumpat meubayang sigeulap lam ingatan teuh. Ingat, kalimat kallamallahu Musa taklima bukan ayat menentukan bagaimana Allah bicara. Tetapi kallamallahu Musa taklima menyatakan yang bahwa Allah ada bicara. Lôn dua ulang, Teungku. Kalimat kallamallahu Musa taklima kon saboh ayat Quran nyang ineuk peunyata lé jih kiban Tuhan peugah haba. Tetapi ayat kallamallahu Musa taklima saboh ayat nyang jinyatakan nyang bahwa Tuhan na peugah haba, ka pih. Tuhan na tutoe, kon geupeugah Tuhan kiban meututoe. Laén kiban, laén na. Sedangkan adalah Allah saboh zat nyang na tutoe. Kemudian kiban tutoe hanjeuet na, pakon. Kiban itu adalah bentuk. Kiban itu adalah kaifiat. Meunyoe zat Allah zat nyang hana kaifiat, maka sifeut hanjeuet meukaifiat, Teungku. Ini logis secara akai. Zat Allah hana model, kon bulat, kon panyang, kon paneuk, kon putéh, kon itam, kon nyoe, kon jih, bandum hana bak Tuhan. Nyoe nan Allah Taala saboh zat nyang hana iduek model. Meunyoe zat Allah hana model, sifeut hanjeuet meumodel. Meunyoe ayat kallamallahu Musa taklima geuneuk peugah kiban model peugah haba, sama dengan Allah hana model, sifeut na model. Sungguh tidak sama, tidak iman, tidak aman. Meunyoe nan peue cit ayat Quran kallamallahu Musa taklima bukanlah menyatakan bagaimana Allah bicara, tetapi kallamallahu Musa taklima adalah menyatakan Allah ada bicara. Kiban tutoe Tuhan hana meukri, pakon keu jih hana tatukri? Karena Allah hana model. Pakon keu jih memang Allah hana model? Dan pakon juga tutoe Tuhan hana model? Karena terjadinya model itu adalah bukan pada ada. Maaf, Teungku. Terjadinya model kon karena na. Tetapi terjadi model adalah dengan sebab penyebab na, Teungku. Ulang, Teungku. Jeuet keu model kon karena na, tapi jeuet keu model karena kiban bentuk na, Teungku. Sesuatu nyang na hana musti na model. Payah tangieng ilée kiban na baru rumpok model. Na peue nyang na, na taméh, na rumoh, na tersebut dua. Yang pertama na ureuëng peuna, dan yang kedua na dari bahan peue na, Teungku. Saboh taméh nyang gohlom na dalam tiang masjid han mungkin na meunyoe hana memang tukang-tukang peuna. Tukang ka teuduek lam masjid han mungkin na meunyoe hana bahan peue atra bahan taméh, Teungku. Na seumén, na noe, na batée, na beusoe. Apabila bahan sapeue tan tukang ka na, taméh hana lom jadi. Kemudian bahan ka teutumpok dalam masjid leungkap sapeue hana kureueng, tukang gohlom troh hana jadi. Meunyoe meunan adalah terjadinya model pada bahan. Meunyoe bahan kana, kiban jiputa lé memang lé tukang. Meunyoe ipeugét lé tukang mal jih lumpang, maka terjadilah lurus. Meunyoe ipeugét lé tukang mal jih lagée pintoe gaba-gaba, maka jadilah bengkok. Kalau ipeugét lé tukang kana-kana na kira-kira jih na relief, maka terjadilah gureh-gureh jih. Meunyoe nan terjadinya model adalah tergantung kepada bahan. Meunyoe kana model, payah taakui na bahan. Meunyoe kana bahan, berarti kon lé sidroe. Taméh nyoe walaupun saboh ka teuduek saboh taméh, kon teungku. Na anoe dalam kana dua. Na beusoe dalam kana lhée. Na memang batée dalam kana peuet. Na laén di dalam jih kana limong. Di laén dipike lam beusoe padum boh na unsur laén meungandong. Sama dengan saboh taméh mungkin jutaan na dalam kan teungku. Pakon? Karena bahan pokok mantong na limong. Dalam masing-masing bahan pokok na peulaén. Dalam bu na zat beusi, dalam bu na zat nyoe, dalam bu na zat laén. Meunyoe nan tergantung jadinya model adalah justru karena ada bahan untuk jadi. Kalau Allah Ta'ala sama dengan hanjeuet na model, kenapa tidak boleh ada model Allah? Karena Allah Ta'ala jadi tidak punya bahan. Pakon tidak punya bahan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yang pertama adalah meunyoe bahasa kitab, qiyamuhu binafsih. Bahasa Quran, ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah itu kaya dan alam itu kira-kira manusia itu miskin. Makna kaya hana meuhajat dua peue. Ureuëng peujeuet, ureuëng peugét hana peureulée. Pakon hana peureulée ureuëng peugét? Karena hana peureulée bahan. Dan kemudian bahan hana peureulée. Pakon kaya hana peureulée bahan? Karena memang hana payah peugadôh hana. Kalau demikian nyoe nan untuk bagaimana kalam Allah Ta'ala, hanjeuet tanyong kiban kalam Tuhan. Dan lagée hanjeuet tanyong kiban Allah Ta'ala. Pakon? Karena zat Allah saboh zat nyang hana model, dan kalam Allah saboh tutoe nyang hana model, hanjeuet tatanyong kiban zat Tuhan, hanjeuet tatanyong kiban tutoe Tuhan. Pakon keu jeuet hana model? Karena zat Allah na, tapi hana bahan. Tutoe Allah Ta'ala na, hana bahan. Tutoe geutanyoe na, hana bahan teungku. Peue bahan? Ke mana? Bahan jih itulah ka, ka, e, m, a ujong. Itu bahannya. Jadi bahan tutoe putra teungku. Putra bahan tutoe, putra tutoe teungku. Meunyoe tameututoe ho, bahan jih ha, o teungku. Meunyoe bahan tutoe meunan jak sama dengan J A K teungku. Meunan cit lagée bahan taméh nyoe, meunyoe bahan kueh laén lom teungku. Meunyoe bahan peulaén laén lom tu. Jadi adalah tergantungnya bagaimana bahannya, tergantung apanya bangunan. Kalau demikian, kalau kalam Allah Ta'ala juga na bahan, maka sungguh wa kalam Allah Ta'ala itu punya waktu, punya tingkat, punya huruf, punya awai. Meunyoe meunan, Allah Ta'ala na tutoe, na. Na huruf bak tutoe Tuhan, hana. Na model kiban tutoe Tuhan, hana. Berkesimpulan, pakri cit dengan kalam Allah, kallamallahu Musa taklima. Meukri, karena Allah Ta'ala neumeututoe ngon Nabi Musa, neuneuk peugah lôn na tutoe. Peue tutoe? "Innani anallah la ilaha illa ana." Nyan na lagée wilayah tulisan lam Quran teungku, tinggai lé enteuk teungku tanyong teungku. "Innani anallah" itu tulisan peunoh, "Innani anallah la ilaha illa ana" wilayah tulisan dan na. Keyakinanlah kita yang pertama, laén "Innani anallah" satu sisi dalam dia memahami, laén kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala saboh sisi dia yakini. Dia yakin kalam Allah Ta'ala hana huruf, hana suara. Meunyoe nan "Innani anallah" bukan kalam Tuhan, tidak boleh. Bagaimana juga kita pahami "Innani anallah" nyan musti kalam Tuhan dan bék tapike lagée nyan keuh kalam Allah. Ini jalan keluar wajib keuneuk turi. Meunyoe han teuk, sungguh kadang-kadang nyang nyoe rhot keu kon, nyang kon rhot tantang keu nyoe. Jemaah yang terhormat, sudah. Tentu bicara ini adalah bicara kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, belum menanggapi, ada sesi yang kedua yang diberi waktu oleh Bapak pengantar, geutanyoe siteungoh jeuem. Nyoe kan terus siteungoh jeuem niko. Ha. Atau siteungoh jeuem kan? Ha, maka dengan sendiri jih, kalau tabicara, ho meusangkot tutoe niko, putra peugah Tuhan niko. Karena kalam adalah takluk bak wajib, na meuikat ngon mustahil, na meuikat ngon harôh niko. Toh-toh nyang meuikat ngon wajib, mustahil, harôh, lam meurunoe-runoe kheun takluk kalam bak lhée peue, bak wajib, na neupeugah lé Tuhan barang nyan, tapi asoe jih musti. Na takluk bak mustahil barang nyan, tapi barang nyan hana. Na neupeugah bak harôh barang nyan, jeuet na, jeuet hana. Belum kita masuk dalam memang ranah nyan. Mantong bicara adalah kalam Allah, hana huruf, hana suara, hana awai, hana dudoe. Pakri cit dengan tutoe Nabi Allah Musa, dengan tutoe Allah dengan Nabi Musa. Han menunjukkan kesimpulan nyang bahwa na model, hana model. Pakon hana model? Karena adalah Allah hana bahan wujud Allah, dan kalam geutanyoe hana bahan jeuet keu tutoe. Geutanyoe na bahan sajan, na asoe, na tuleueng, na gapah, maka meumodellah ureuëng teuh taduek, tadong, tajak, taéh. Itanyoe na bahan bak tutoe, maka meumodel lah tutoe, ho kajak, pane kawoe, sawa droe, neupat gampông, kiban aneuk. Itu meumodel sama jih. Pakon? Karena geutanyoe adalah pakai bahan, maka meumodel lah. Mungkin adalah sesuai dengan jadual, kadang-kadang leubeh treb pajoh watée dalam tanggapan, meunyoe hana taseuleusoe watée nanti pada ujong. Mudah-mudahan penyampaian lôn tuan sebagai penyampaian, enoe tentu bahan teumpat Teungku tanggapi, rab sikrek-krek nyang dua peugah teumpat tanggapi nyan Teungku. Tapi kalau hana peureulée tanggapi, menunjukkan sudah tahu dan sudah muphom, atau kadang-kadang hana tanggapi, lam satu daripada dua pasti Teungku. Maaf Teungku. Inilah penyampaian lôn tuan, lebih kurang ilée dalam penyampaian mohon diperbanyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.